Temaşevanê hêja, bînerê xweştevî, seraserî Rojavayê û cîhanê Kurdistanê roja we xweş bê. Hûn xêr û selameta xelek bikin û ya derd û derman li ser Kanal Rojava TV. Îro xeleka me mijara me li ser ser serêşê ye. Serêş çi ye û kengî serêş dibe gazineke gelkî girîng û metirsî ser nexweş heye, çi sedemê wê nakêne, çi dermanê wê ye, çiyokê xwe jê parêzê û çi tişt hene jî kê yek li xwe pirsê berî ku serêşakî bê nexweşîke ya girîng li ser nexweş. Mêvanê me Doktor Ehmed Saleh Hec Îbrahîm pîsporê nexweşiyê mêjî ye. Borda Sûrî pêr e, karê xwe li bajarê Qamşo dike ji dor sala 2020 ve. Tu bi xêr û selamet hatî xeleka me. Helo sela doktor, gelekî spas. Sax bi ser vê muqedîma xweş. Îro me serê te piçikî êşên. Yela adî ye. Doktor ew tê ser êş hesêb dê tê wateya ser êş nû gazine serekel cem nexweş e hemû kes diya. Wekî wekî ga ew û êşa piştê gazine piçikî. Ser êş pişike kengî dibê nexweşî kengî ser êş tiştekî normal e. Temam. Ew êşî teban mana ser êşê çi ye? Mana ser êşê teban ino êşek di mentiqa serî de yî ew di mentiqa ferwet res de yî ew di mentiqa reqebê de yî. Ev mana êşa serî. Teban êşa serî nexweşî gelkî şaya e. Yanî sitîn le 65 bilmiyê ji eşxasa di dinyayê de vê êşê vê mişkile han muane dikin. Teban ehyanen êşa serî dibe nexweşî û ehyanen yikûn erad lî merad yanî ne ne bî hed zatuh nexweşî. Carna jê nexweşîk ji halê xwe ye û carna jê jî eradek ji nexweşîkê ye. Ji bo wilo êşa serî Divê dayîmen em li ser bisekin û em ihmal nekin new'en ma yanî lêstikmal eddîrasên û ev êşaya ji bo çi çêbûye. Tu niha tê li gor ew di mêjiyê gelerî de fikirekî de û ser êş û mêjiyekî têşê. Tamam. Ser ji kurekî têşê. Êş di ku de Taban êşa serî taban nesîcê mejî bi hed zatuh nesîc la tehwî ala mustaqbîlat el elem yanî mustaqbîlatê êşê di Mejî bi xwe bi xwe nehsî. Ebeden. Yanî tu rajê tu derzîkê di hundirê mejî di rake û nexweş wilo be êş tune ye ebeden. Innema êş ji Belkî kur belkî tê. ji ji car re jê neştergerîna çê dikin û nexweş şiyar ser mejî Nexweş şiyar ser mejî dişuxile êş tune ye. Yan wilo het dê te çêkirin. Mustaqbîlat el elem di hundirê nesîcê mejî bi xwe tune ye. Innema êş di kur diçê dibe. Tenbîh mustaqbîlat el elem ji ew'iyê demewiyê ê di hundirê mejî de, asab el qehfiyê meselen 12 asab di serî de ne. Ektir şî teban em dibînin asab museles tewaim êşa wêna gelkî giring e. Êşa wêna wek kehrebê ye, tewezea wêna muz'îc e. Teban û û şed û inqîbad di edalatê sikurê de. Evana giş dihêlik êşa serî çê bibe û gelek gazin jê bê kirin. Innema nesîcê hundirê me jî bi xwe nesîcekî musteqbîlatê elem di hundirê tune ne. Êşa serî ne ji hundirê me jî bi xwe çê dibe, ji ji ew ji el musteqbîlat el hesase lil elem di hundirê re rehê me jî de, di hundirê asabê qehfê de, di hundirê edalatê reqebê de. Ha tiştê li dora me jî ew êşê çê dikin, dibe êşa serî. Ew dibe êşa serî. Ha tu niha bi xwe cima her vê dîmenek heye li ser Ez xwe te got gazina sereket cîhan. Gazina serî min got gelekî şanka nisben nih jî derketinî bêtir bûye. Sitîn heya 65 bilmiyê gelek gazin çêbûye ji êşa serî taban. Netîca tetewur yanî tetewur el heyat fe îcbarî meşakilê dinyayê pirtir dibin û ev ev bizat êşa serî gelek şea bûyî di wextê me de. Serêş jî kir çêdibe. Serêş jî kir çêdibe. Her malek û ile şexsek yuanî min suda ew min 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 erad mueyen yanî fe gelekî şea bûye yanî sirêj. Tu ev nakê te behsa rayê xwînê kir ev rayê xwînê ku xwînê didin ser mejî. Temam evana teban rayê xwînê ne yek didin ser mejî ey mişkile di va çê bibe sewan xeserat sewan tecellutat sewan tesellubatê asîdî çê bibe dihêlê teban mişkila murafiq çê bibe dihêlê ser êş çê bibe. Carna jê meselen teqandina rehekî di serî de ey yanî em jê dibê nezif dîmaxî nexweş gazina wî na gelekî serî wî na dibi çê dibe carna jê dev xwar dibe carna jê dest û nik sis dibe fe teqandina ey rehek di serî de vê mişkila han çê dike û êşa serî bi şiklekî gelkî giring çê dike. Tu dijîn du caran bi ewrayê xwînê xwe tê ku fereh dibin ew derê ser êş çê bi ew çi çi. Ew tewesal ewê demewiyê di hundirê ewiyê mejî de. Ê ser mejî bi xwe. Ê ser mejî bi xwe de ne di şerayînê sobatiyên wan di hundirê mejî bi xwe de tewesakê çê dibe sudaekê çê dike taban. Bes ke şerayîn bi hed zatuh yanî ev ya innema tecelutata çê dike. Û nizûfat a çêdike yanî teqandina reh di mejî de nezif çêdike. Texessut tecellut tek di va reha de dihêle gehtîşa çêbibe li huwe şa'a bên alem yanî jê dibêjin şelel nisfî. Û xeynî vê fîzyolojî heye dihêle serê çêbê Fîzyolojî taban gelek fîzyolojî hene bes yanî me anka bi tertîb me bê me behsê qala vê vê tiştê bikin yanî. Tu carê dibêjin doxtê germ nekî dixê germ xwe jî bê nexweşî jî kê serekî pê dêşe ew çima bike çi? Taban teref herûrî ew jî teqebut çêdike dihêle êşa serî çêbibe. Germbûn bi hed zato taban teref herûrî yuedî ila suda. Di vê halê dibê tu zanibi ka menşea vê heraretê çi ye. Tu mualeca tu mualeca heraretê bike heta tu êşa serî hilîne. Ne tê mualeca êşa serî bike bi îtîbar heraret êşa serî çêkirî. Fela felazim tualec sebeb. Ka ev heraret sebeba wê na çi ye, hel tera iltihab lozat, iltihab bil'um, iltihab cuyub, iltihab sehayayê ey ente tualec sebeb heta netexellas min el-arad li huwe suda. Tor te got serê xelekê te got te got heye serêş gazinek bî û gazinek wilo negelkî girîng bî û heye serêş bi xwe nexweşîke başqa bî. Tamam. Kengî serêş dibe nexweşiya başqa û kengî serêş nîşaneke ji nexweşîke diyar. Tamam. Di vê halê dibe em bisenifîn. Suda ewelî heye suda thanewî heye. Taban talî li emrad. Sudayê ewelî taban sê tiştê şea. Dixwazim vê gotina yanî ewelî çi ye serêş tenê bê. Serêş tenê bê bê arad û heyî serêş sanewî yanî. Weke tansiyon weke tansiyona ji nexweşiyê û tansiyona bê xwe başqa xwe. A başqa em ê qala a başqa bikin. Taban a başqa sê tiştê muhim hene ew jî gelkî şea in. Taban yek jê sudaa tewetturî em jê dibêjin û yek jê em jê dibêjin sudaa nisfî ew sudaa şeqîqa û yek jê em dibêjin sudaa enqûdî. Taban sudaa tewetturî û sudaa şeqîqa gelekî muşabihên ji hev re taban. Kef bil a'rad bil muwasefat suda daîmen tên cem me em dixerbitin yanî ke etibaya esebiyê lîno tiştek teşxîsa wê na tune ye. Teşxîsa wê na bes istijwab bil merîd. Cuda bike nîye. Na yanî ne suret xuya dike ne tehlîl xuya dike feqet istijwab bil qissa el meredîye el merîd taban di esebiyê de bişekil am el fehs el esebî me diwecihîne ji 90% ji nexweşiyê re. Ne wek îxtîsasê din e meselen tê bê wela îko heye tiştin wilo hene na. Esebiyê meselen nexweşiya suda gibê cem te te ti ferq nake. Pirsa û gazinê ku nexweş dike ev me diwecihîne new'an ma ji nexweşiyê re yanî. Teban sudaa tewetturî û sudaa şeqîqa teban sudaa a tewetturî meselen di vê halê de fetrakê dom dike meselen dimîne bi roja. Sudaa şeqîqa meselen ji çar saeta heta 72 saeta ye. Sudaa meselen a tewetturî ta'an sudaa vêna nabid a şeqîqa. Sudaa şeqîqa meselen egleb el ewqat nisfî tê. Innema sudaa el tewetturî nîvê serî tenê dêşe. Innema sudaa el tewetturî wek toqekî hewl el ras ew fî muqedîmet el ras taban. طبعا نتيجة صداع التوتر طبعا قصة متوجهين مثلا شقيقة الوراثة تلعب دور كتير كبير بالمرض يعني نخوشيا شقيقة دائما تيجي ما برسن كأهلتا دياتا بافيتا شقيقة بوار هي بوار هي بنفسها أعراضها تقريبا تتوجه نخوشيا صداع التوتري نتيجة مثلا ظروف حياتي انزعاجك قهرك خاصة في زمان مدى آنكا مثلا تنر أشخاص 15 سالي حتى 20 سالي يعني سن المراهقة بين قوسين فقال لك انزعاجات شيء موبايلات شيء بون توتر شيء اضطراب نوم هي سهر قال لك هي افقش ديلك ايش اسالي شيء بالاضافة الى انساني مثلا شغله ظرفك سر بنا بهرد مثلا قحرك شيبو فايش اسالي شيء سر ايش برشي سر ايش درشي بشكل عام افي يعني. فما تبحثي جوري تبحثي سر ايش؟ واه اه عنقودي جي تشتغل اه عنقودي جي طبعا الم حول العين يترافق مع الدموع. دورة شعب دورة شعب ديشي حسر تشدبه وبيفل دهرك او جي ايش قال لك جرنجا طبعا علاج علينا حصرا جلسات اكسجينين. هەرسێ جوێ دەگوتن سەرئێشە نێو سەری یا مایگرین. تمام. ويا توتري افاشتا ويا تكا دورا چاب او تمام. اوانا اي هەرسێ سەرئێش بخۆ نەخۆشیە. نەخۆشین اوانا. نامێنە سەرئێش گازن بش تشتكي دي. تمام. سدمي ناكي. اویا طبعا جا قلق اما ايه شائع بيجن ايه ام دبين حياتي طبعا يك جوانا دبي دائما هاي مش موضوع الضغط هبه. تانسيونان خوش فشارة تمام فورا بوجه مثلا نخوشك هاجمت ايش سري بينا خاصة ايش خلف الرأس يعني المنطقة القفوية. بادكاوات بادكاوات تبدا دو موضوع ارتفاع توتر شرياني او انخفاض توتر شرياني يعني ارتفاع الضغط وانخفاض الضغط. حردو جي بس انه تنسيون بلند داجي كبيجي دا كبيجي ايش انت دائما بده قصتين انه كان ضغط بلنده ضغط نزمه قال مهم جمال انه طبعا في حاله ده جانا جي نخش يكتشف بالصدفه يعني تنظن. Tê cem me em bil fehs el rotînî dexta nexweş digire dibîne dexta vay 20 yani. Cana digire bikun dexta îna 8 e. Go hêdî hêdî bilind bê xwe nehse. Xwe nehse. Gava neke mesela di di ehed el meqalat yani ê dirasatê neh danîn eno ginegê 18 ser 12 nexweş cana jî erat ser de nakevin. Belkî tu nîşane nedî. Ebeden. Jolo lazim tansiyona xwe bigirin her. Eywa ev fikrê. Negê 18 ser 12 cana nexweş nizane. Jora wê nakev neh aradim cem wî naxuya dikim. فهذا لا يعني انه والله نخش خلاص بو نخش ضغطي دبي دبي درمان كرن نفس الشيء مثلا ضغطه كيم بس ضغطه كيم نوعا ما ان نخشي خطر وقت ضغطه بلند يعني ضغطه بلند نزوفات دماغي تشيتكن مشاكل قلبي تشيتكن مشاكل عيني تشيتكن مشاكل كلوي تشيتكن بوراك بتقيني بوراك بتقيني بس ضغطه كيم يعني نوعا ما مرتاحترن بيترش ضغطه بلند. چارەسەری حسینترە. سهلترن. Ev yek a dilwa mesela tiştê wecih de mesela çav مشكلة قواك تشي مثلا ضعف البصر انحراف ساد ونابن مشاكل اشاسري بينات قولا واحدا. مشاكل بيبلي مثلا التهابات الجيوب انحراف وتيرا قال لك نخوشتين جنب اشاسري ام فحص دكنا مشين جنب دكتوري اذنيه مثلا مشكلات انحراف هي ضخامه قرينات هي پشتی تê dermankirin êşa serî ebeden namîne. فسبب نتيجة بركي درودنا. هندري نينو اكسجين نقص اكسجين تشيد يعني قوا تتنفس اخذ دستين انسدادك دفر ذهب اكسجين كيم درس المجي فنوعا ما صداع يشد فانت معالجه السبب بك موضوع حل دك طبعا حوادث مثلا ردود الراس مثلا جانا جسري كيل تشكيل كذا بلكي تشتكت النبي ام جاد بوقت ارتجاجك دماغ يعني او جي نوعا ما ايش سري حتى تشك نبي خوي نبي جيكي وسري سيديشه فتراجي باشي دوم دك يعني قال لك حالات عم تبين سري نا بيكون جيكي كتي وطبقي بيكون طبيعي بس نخش غازن دك حياة سبوكي وده روجا وباز روجا حتى هنا هنا في شيادر طبعا ام كارن بيجن انه ظروف حياتي مثلا قله النوم اضطراب النوم مثلا. دائما ابو غازنا خلكي حمقا غازنا حني مثلا النار يكسر موبايل يكسر انترنت يدمين حياه ساعات 6 موبايل بحد ذاته بيه مشكلة ايش سرير. طبعا بري قابك انترنت درخستن تشتكي علمي بو جو يك بعلم يك تعليم. انك حاليا نما علمي حاليا بي ترفيهي تقريبا. 90% اشخاص يعني دانستان دانستان موبا منافيشي العاب يوتيوب ليستك يعني النار من حاس عسى 4 سر ليستك مثلا. فمجيد تعبنا حملين طبعا دبي حالات غلطه دبي هاي جبيت اشتهابه وتنار اغلب شغله كاري عالمي يجي بيصير واتس مثلا. تعمل يقول لك واتس دك نفساندن نفساندن نفساندن. فقال لك غاز ناصر ايش يشوي نتيجه ونفساندنا موبايل انه منطقه تشوجك يعني او وصوت وصوره ودنجي دقواك دنجي راجع موبايل ده ده قاربك ساعات ذاتين برجوه خوا ضغط لمجيد به توتر تشيد به ايش سري تشيد به افقش بيدش تشيد طبعا تدخين او جي احد الاسباب الشغال طبعا ايش سري تشيد قله الماء يعني اف مثلا كيم بخو خاصه دهافيني هافينا ما قال كي جنبه يعني بقي تبالا خدا يقول لك ايش سري مر بخرتش نتيجه انه سواء يعني لازمك افي بري تيبي بري تيبي يعني دبي دائما تيبي معناته درباس خلاص شويه ايش سري بترشي عمليا فدائما دبيت سوالا بعوض يعني خور سواء اف يعني اي سوال دبي بيعوضان طبعا الكحوليه انسان الكحولي جي او جي لازمك سركه نكحول سريك سريك زيد شنو يعني انا قاعد بالعاميه بيقول سريك زهزهينه يجي سر خوش دك انما اشتغل غلط سري ديشينه بشتي بساعتك دوا برا كي وخواريه وكي كي اي مشروب كحولي وخواريه دبين غازنا سرينا بشتي مشروب فورا تشيل طبعا ممارسه الرياضه انساني مثلا بخو والماروني اكبر غلط طبعا رياضه دائما سبور مهم مهم جبو مثلا لاش قشي وق مهم جبو مثلا ايش ايش سريجي طبعا ومسكنات انك جانا جي اعتقادك شاء هي والله ايش عم بخ ايش عم هبز حبك دوس هناك تين جمد بيتو والله دو مظفك سيتامول خاري بقدر خوش ترى شيء شت او جي ان رد فعل عكسي شيت ايش سري شيت كموضوع هناك خلق غريق تو جا درمان شيت كوجم خوش كسر ايش قوا ابو كميات قال لك ايش سري شيت 100% معناته يعني كميات دو معناته بس يعني جرعات معناته تشكى مش ايوه معناته تحبك خاط الدو خاط باش معناته في سبب. ندوري تصرفك سيتامول بخاطر دوم بينش حبي بروفين خارن. ولا دكتور مدو سي متشار بينش حبي ديكلون خارن. Ev giş giş dibin madarra yanî. Ew dozeha ku vexwar jî tu derbas bû. Xelas ma fi sebeb tê tê lê pirse yanî. Em karin taban heta el kafeîn yanî qehwe nik jê dibê wela kafeîn em sibaha radibin serê me dêşe em qehweyê vedixwin êşa serê me dire. Ez bi te re bes qeva qehwe bî kemî ye qelîl e bi fincanek di do. Bû zêdî di Ew jek do baş in. Baş dibin. Ez goztir çê û serê şişin. New'an ma dibim dehdeyin êşa serî bes gava ku bû kafeîn bi kemiyat kesîra red fe'l eksî çê dike û sudayê çê dike. Serî tê şê. Ev bi şekilekî taban şems taarrud li eşe'at şems ev jî vî tiştî çê dike. Ev bi şekil am êk şe'an yanî êk em dibînin heyatê de. Tor heye diram xwe jî kê serê şişê. Am ev ji bîra kir taban diram xwe jî ev jî gelek meşakil tên cem me. Êşa diran bi şekil am sudayekê çê dike. Yeşbeh asab yeşbeh elem museles tewaim elem museles tewaim. Jî vir de wir beled bû. Eywa temam. Ev yeşbeh elem asab museles tewaim taban em gelkî dixerbitin di vî tiştî de dibê ê mişkilet kurd e yani di vir de ey nexweşê ser êşê bêje me meselen tu nikare wilo ev teklîfa gelek jêr bike. Tişta jêr çêkê. Dibişîne mesela şara eynî ye şara iznî ye. Tê serî bêtir êşî. Tê serî ev bêtir wê tewê cehdê şer pêr çê bibe cemil eyadê. فحياج متى بت ام دحاولين نخش داخلين باقل الخسائر يعني بس هذا لا يعني انه والله اهمال بكن ام نخش جاي ناس نكن نا قواق ام برسن خلال القصه الفحص الماضي مثلا تم مشاكل تاني غازني تاني دران دو مثلا نخشك هات جمع الم هبو شو جم دكتوري هوالي مقلقه از حسيان مشكلة يعني اسنان فمشان جم دكتور كي دران المفقريا دركت خراج تحت الفك جم هناك كامل هي جم فككي كامل صداع نصفي شيء نفس اعراض شقيقه ابو يعني صداع نصفي غثيان انا خش برسي كي بري قلت شدي شيء اه يعني نفس اعراض الشقيقه ابو بس في سياق القصه مناصكر انه والله ولو غازنك هي شفكي وينا فمشان جم ايه فكيه وفعلا سويت جرجر دركت خراج تحت الفك كامل فهو المسبب يعني من درمان نداي ابدا مجوهر علاج اخواني فربك وش هر ما دام في سبب فابجي قال لك خطوه يعني معلومات خوش بو. دكتور احمد كنجي تيسر ايش تقول سر صديب زدي يعني حفتيش خلكي غازا سر ايش صح كنجي سر ايش بي غازنك مطرسيه خطر يعني لازم او سر ايشانا كي تختورجيكي ونخوجيكي لما يزين بترس اللي برس يعني تمام سرقه خوانا افيش اف قلقي مهم طبعا طبعا ايش سريعا دراسات انه دبي بشكل عام اي صداع دبي لا يهمل ايا كان يكن شبه حتى صداعك سبق بيجي دبي ببرس طبعا قال لك اورامي دماغي مثلا مثالك بسيط مش حمقر لازم يكون نعم نعم قال لك مثلا مثالك بسيط انه قال لك يعني كاورام الدماغ مثلا ورم زي ورم كان بخترتنا مثلا جانا جيتي بيعرضك بسيط اللي هو الصداع بتكسر ايش ابدا جانا جيتي بيعرض مثلا نساوي جبير كرنك بسيطه فتطبقي تبين تبين واتش هي طبعا كنجي ام ام سيرفي صداع يروني طبعا حالات نقلكي خطير هن مثلا صداع لا يستجيب عن المسكنات شقاسي مسكن بخو ايش سريت نار ما سببك هي البيدك صداعك قلكي خرط صداعك وانفجاري مثل يعني خوش خوزاني ابصر ايش فيكي كي نوك نوك ابري ايش ابدا يعني طبعا يتماشى مع نزف تحت عنكبوتي اشياء اسباب امجد بوق قصفة الرعدة وقوا برق السريد كذا او عين او شيء او لو وصفان طبعا صداع يزداد بشكل تدريجي مثلا ايش هسي جم تهبو تدنر فتراك بو مهجدن برتربو تدنر برتربو نا ازي ببرسم طبعا الصداع المترافق مع ترفع حروري مثلا وقياءات دفي حالة ده امي بوجه نخشي التهاب صحايا اللي هو اشياء الاسباب طبعا ما قال لك حالات هافيني ديتن صداع وحراره وقياءات طبعا صداع المترافق مع شلل نصفي مثلا هاد جمع ايش اكثر جمع هنا زماني بجكي جرام بويه نجي بوش نجي بوش بويه استي بوش بويه اویا دبي فورا اقرب مستوصف او اقرب مشفى جبو بي درمان كرن طبعا اف تشتي بشكل اي خطر اي دائما يقل خبرس بس هذا لا يعني انه والله ايش سدي جمع هبه از مراجعه كسكيناكم اكا دراسات نهد دانين انه اي صداع دبي مراجعه خبرك تلي برسم يعني مسكنات نحلن قبل قد سبب ناس تشقى مسكنات ابو فالاي زانم كان صداع مثلا شقيقي كصداع توتري كصداع عنقودي كالتهاب سحايا فقال لك اسباب شيء بونا انجاج ايش السرير طبعا. تو هم همين جريدان سر ايش دربي سريرة مثلا ولا فانكس دربك سري خو خار. تيجي هم دجين تختار دجين بيخيب. 24 saetan Tamam, muraqebe dimîne. Çav çava de ba. Ah, sah. Heke ser êş çê weke virişiyan dixwazin girêdane Tamam, ev gelkî Kengî muhim bê taban. girîng neke. Ev gelkî muhim ev xitoya taban gelek hewadis em dibînin cem me taban isabat الرأس gelek çêbûne. طبعا أي رد على الرأس سواء الأطفال أو الكبار الأفضل إجراء استقصاء هو الطبقي المحوري طبعا هناك جهة ناخوازن صورة بس الأفضل أي صداع خاصة عند الأطفال أقل من 6 سنين باعتبار هشة يعني الرأس هستوي سريع. هي نرمة فهذه طبقي تشيكة أي رد على الرأس طبعا يترك مراقبة حتى إذا كان ما في أعراض لأنه احتمالك هي ما قلك حالات دي تنسن حالة بهورين يعني حالك رد على الرأس شو ويا ومهشتي مراقبة وآدني روجي طبعا من نسفك خفي هبو خويا نكل سورة پشتوينا آدني روجي بو فرشاندن وبو تغير معي ما طبقي عندك دركت نزف دماغي. فدائما اي رد على الراس مراقبه اول 24 ساعه. في حال حدوث اي اعراض من اقياءات، من تغير معي، من اختلاجات او ما شابه، اجراء صوره ثانيه للراس. او في حال شيء نبو ايش سري دوم دقه، اي رد على الراس ايش سري دوم دقه، دوخه دوم دقه حتى حفتيك ده حفتي اسي حفتي حتى هنو. طبعا تدرماني يجي تني فقط تسكين الالم يعني عمليه. Tamam çi derba ji bo em serê xelanek cek di ser bisekin. Çi derba ser serîkî ketiyan qeza bû yan tişek bû تمام 24 saet roka sağ مراقبة. divê bin çav ber çava de. Ber çava Yani bû. xweşiya me diçek vê derece xwe diçin. ازر ما غلط واجراء صوره طبعا. Piştî 24 saet erê xwe lêkolîne تمام hem fahsa û فحصه ايكو ايكو tu CT scan ê. ايوه CT scan و Tu got rok ser derbas bû û tişek derek. 24 ساعة درباس بو بچاقي مزان مترسي كيم تعرض يعني. مترسي كيم دبل كار هر مالي اي تشبير شو بتوصل جامر دك. Tu niha vê cemê ser serê şegrê dayî bi nexweşî dî ve vê got germ tê serwa tu gotî ew صح دبي طبعا افياجي qirkawa kul dibî. اف قلكي اف جي Yani طبعا grîpê dikevin. صح اف جي طبعا قال لك اختلاط جمع شيء من لانه شيء طبعا نخوشي مثلا اشياء شيء صحايا جمع مثلا التهاب صحايا طبعا قال لك انواع هنا فيروسي هي جرثومي هي سلي هي فطري هي قال لك انواع صحايا هنا. طبعا اختلاطك بمرشد كالتشويش الاعراض مثلا نقبها التهاب لوزات وبالعمد نقبها التهاب صحايا. طبعا علاماتك مميز هي اللي هو صلابه نقره، علامه كيرنينج. Qirkawa hiş dibî yani. قرقاوة حشد طبعا علامة كيرنينج، علامة برودينسكي مثلا وانا ايجابي وانا علامات فحص عصبي طبعا. طبعا نشرت والله يقل مالي ولا حارت بسلسلة خورو بك واي انه والله Canaş germê xwe jî çê dibî. جانا جميع خورو Qirkawa شيء hiş dibî. جانا جيت شكي نافي صلابة عنق وليس صلابة نقرة يعني عضلات السكري. Qirkawî hiş ke, nego نقو ولا صلابة نقرة هي قركاي بيكون حشكة. طبعا اويا فحص عصبي امزاند نقبه صلابة عنق وصلابة نقرة دم بيترد وجهين جبيت شتيرة. طبعا قل لك اشعة. طبعا التشخيص المعتاد للالتهاب السحايا هو اجراء طبقي محوري وبزل قطني. طبعا في حالة هناك حوالي ما هنا طبقي شيناكن صورة شيناكن تجي دبي ما ما طبقي شيناكن تشتغل من خوش في بزل بكنا وهذا غلط. فحص قعر العين بريد شيت كرن جوزمة حليمة عصب بصري تنبو. Katansiyon serî de mecî de her. ايوه تضغط هيد مجيده تنبو بزل ذكر دراسات هنا هتشلغوا كرمي حتى اي نخش قبل اجراء البزل يجب ان يعمل CT scan شي CT scan يعني جانا جيت نظام تشكي خفي جم انسان Awa dure çav negelkî girin. نقل كي انك حاليا اوجي لغوبيه بري اعتماد صار ذكر Otur serçe serçe getir. يعني جانا جي تشتم بيكين هن مثلا استسقاء بطينات ابا ما يجيب شكي زيدين يك نظام بخوا جانا جيت النار تشتكي خفي هي سريده. Yani grek hani. جريك هنا مثلا جانا جي بيكون كيسات المزن هنا خلقي يعني جانا جي مسويتش نخش دقرن بشكل عفوي من كيساك عنكبوتي مثلا. Belki avlu aviş kitabı kişinin hinga او كيسة بتاقن شو Da ser mecî çi تا مش كلاك دج نخش شيك فنعم براقة تشتكي آمن بجبو نخش جبو صحتا نخش تفيداك بدا يعني انما Çünkü دراسة zanistiye vaka ilmiye. تمام علميا تبي مش شدرة. Pivani ilmi tipi. اه علميا بير مش شدرة شما تاخذ تاخذ مشكلة وتي تاخذ مشكلة كده افيك طبعا اد دوا تي طبقي تشيك وتي بزل بك طبعا تشتك دنياي تني يجمر موضوع صحايا نفي بك الا بزل طبعا قال لك ava piştî ابا بشتي بكشين. mikroskop. طبعا قال لك عالم مش في مشكله. ترسن قال ترسن ودكن قضيات مزن طبعا بالعلامه نخش كارت ده قيصريه تشيك بدر بشتي بالمقابل نكار تحليلك. او avetik şey av gadiş xipşte. Av gadiş xipşte، yani. Şey jo. دكشينجي ودخيل ودخينجي يا بجيش تخينا. تو خد بيني يعني. نعم. فزانب مثلا نخوشك بيجي من نفسها ابن خوشها قيصري بكي ده قيصري تشيكي دجي بورا شكل التهاب صحي. ما بشتك. اللي بيعوز شنو هذا بشيء. Bi gelerî jê nerazî ne. Jê nerazî ne. Ma nefsa nefsa istiqsayê yanî. Tiştek îxtîlaf tune. Bes wilo ev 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 tefkîr cem alemê heye yanî. Min hemê ji ser kişandina piştê ya hemê dîmena me taybet hene. Tamam. Cihan bi avêj piştekî dikişîn bi xwe jî serekî têşî yo. Evê penca çi em xwe behsa wî jî. Ev ya jî gelkî tamam. Taybetî evê Qeyseriya ê ameliyatê. Red fi'l eksê tamam gelkî dibînin cem Qeyseriya tamam. Suda ma ba'd el-bezl. Suda şai'a mesela nexweş paldayî bêşa serî tune nexweş rûdinê dibelê jî gazinê gelkî serê xwe dike. Çima lîno dexit daxil qehf çî kêm bûye. Heta gi biawide eqel şî 72 saet jêr divê heta gi biçikî. Hocet av neçî ser heta ne wek êdî ye. Ne wek êdî ye. Fevêna fire heta 72 saet heta hino ev êşa serî dibe. Teban îlaca wêna çî sewail in. Gi baş nebû ser ser sewalê vexwarinê em werîdî meselen rojê sê sîroma çar sîroma em didin lî lî texfîf el dexit. Teban ev jî teban îstixsa gelkî muz'îc. Mar jî em meselen cana jê tu nexweş ji bo wîna fehs bike ka sihaya heyî tune yî meselen nere sihaya tune yî. Îca suda ekserî wîna dihê. Ji wek şan nabê çêdibe. Ji wek şan nabê çêdibe. Ev jî mişkila. Bes ne û ne û yanî. Ne ew suda gelekî xurt e. Rok do ser îmaha yanî ser îmaha bi kemiyat kebîra dirê yanî. Taban ekter ekter şî hocam Qeyseriyata taban em gelekî dibînin şaa gelekî. Bes yanî ne ew Çi 50 ser piştê çê bê û li war çê dibe. Ne ne ew nexweşiyatê. Bes ne bi hemû nexweşlar çê dibe. Ne bi hemû nexweşlar çê dibe. Na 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 ebeden. Taban demê girêdana carna hinek hinek ji dermana bi xwe war çê dibe. Wek dermanê ê tansiyonê, dermanê şekir, Tamam. dermanê dil. Tamam. Ev ya gelek. Ev rê xwînê ferah dikin. Bravo. Ev jî gelekî muhim e yanî mesela carê tiştin jî hene dermanên Kemiyat gelek tu bixwe wê êşa serî çêke. Mesela emrad dermanê nefsî hene gelek jê êşa serî çêdike. Ke inqîtaa dewa bi şekil mufaci. Mesela cênek jê hene dermana ji nifkê disekinîn. Ev jî dihêlik êşa serî retfe'l eksî çêbibe. Dermanê qelbî, edwiyê qelbiyê daymen Tij tesîratê wî nîcanî bî yanî teqrîben exleb el edwiyê qelbiyê tesîratê wî nîcanî bî sudayê çêdike. Bes. Dermanê avê gotinekî xwe tê gonûsî ga têşê. Ew jî mesela nitrogliserîn ew ceh serekî têşê. Ew fewren ew sudayê çêdike. Bes nexweş jî kê nexweş niqa gotî nexweş jî xilas dike ji me. Nexweş xilas dike bes ev yanî îlacê pê mesela nexweş tê cem me em mesela tê dexta îna 20 e tê dexta îna daxîne. Bîkûn bil esl serî dêşe. Tu li saqê de dîn ser sînga wî jî nitrogliserîn tê êşa serî pê bêtir dike. Tansiyonê de dadixê. De dadixîne. Metirsî ser jiyana wî diçe yanî. Metirsî diçe. Bil muqabil tiştên hene selmî yanî silmî mesela hebê kaptobrîl em dixin bin ziman de êşa serî çênake. Yanî îbtîad an el lusaqat ew an nitrogliserîn qedr mustata. Innema gava ke tiştek bû ji nahiya dil û tu mecbûr tu bide tê bide nexweş ji bo ser ji bo metirsî ser heyata wî çênebe. Tor hene xwarinên tiştin ew jî kêser êşî çêbikin. Taban ev tişta ye jî heye xwarinê ne sihî meselen xwarinê ji dervî tu ji derve bixwe meselen evê wecbatê ji derve ne xwarina malê bi meselen ev jî bi şekil am çêdike yanî meşrubatê gazî meselen gelek vî tiştî çêdikin. Evê enerjî evê taqa. Evê enerjî evê taqa wana giş dihêlin êşa serî gelek çêbibe. Taban efdel ino xwarina malê daîmen tu bixwe îltîzamê pê bike xwarina sihî ji gişî çêtir e. Turhan xweşî te heye ser êşê hatî bîne. Piştî ji me ser lêkolîne li tiştê ku testê lazim in pêwîst in ji nexweşiyê ser êşê re. Tamam. Temaşevanê can hem têne cem Doktor Ehmed li ser dîmenine taybet hene ji bo wî mijara serêşê. Ew dîmen ji bo wî serêş kengî lîkolîn jê re lazim e, kengî dîrase jê re lazim e, kengî em têsta ji nexweşe çêdikin, kengî jê re pêwîst e ew tîşkê ya tebeqî mehwerê CT scan çêbike yan MRI rînoatîsî, kengî pêwîst e em avê ji piştayî bikişên û Çi çareseriya wê nake ya û ço nexweşê xwe parê jê ji ser êşê re. Ev tiştanekî berfireh ve dîmenê Doktor Ehmed ji min re amade kirine em ê lê temaşe bikin. Kerem ke do. Taban êşa serî, me got gerandina serî taban cîhanê de taban anka dîrasatê neh ji wilo bêtir çêbûye, bûyî ji 60 heta 70. Yanî exlebê menatiqê dinyayê giş êşa serî bû. Serê xelkê hemû gatêşe. Serê xelkê hemû gatêşe. Taban ser mesela rihê me jî ev mewdûkî gelkî muhim e. Taban du rih esasî hene, şereyan subatiyan û şereyan fuqariyan. Taban girt taban. Doktor caran bijî do nexweş be ew wextê ra tê girtin be ew pûş dibe leşîne ke qeyrane bijî. Ev bi xwe eynî. Zanî ku gelê dibê felcê lê xistiye. Felc lê xistiye ev ya taban riha me jî ev rane ev sedema wan e. Ev rihê me jî ne. Xesere bîkon di vir de çêbû xwîn nema diri ser me jî. Taban ev ya di hundirê me jî de dibi sê firo, mixê emamî, mixê mutewesit, mixê xelfî. Sê çiqul bira dibin. Sê şerenê sê şerenê esasî çîk dibin. Fe gava ku xwîn bê girtin di fer'ekî de, fe mentiqa ku dixezîn di mejî de nema tê xezandin. Fe ew mentiqe îsabe dibe. Heseb mentiqet li îsabê. Cana jê bikûn. Bo dewra xwîn ser qut bûyî. Da qut bûyî. Cana jê dest e, cana jê dest û nig e, cana jê ziman û dest e. Heseb cê îsabe bûyî. Cana jê çav e, bikûn el şeryan el fuqarî yuxetî el mentiqe el qefewîye dihêle mesela çav em jê dibê ru'ye enbûbîye. Yanî îsa niqs el terwîye an mentiqet el şeryan الفقاري êk dixezîne mentiqa li qefawiyê ye. Em jê dibêjin roya enbûbiyê cem nexweşiyê dibe. Û ekter şî Yani heke ev rayê xwînê ê ku çin ser patikê. Ser patikê, qefawî. Çavên dîtinayê neke Roya enbûbiyê wek enbûbekê dibîne. Û ekter şî nexweş tê cem me bi şîkayê dewxa. Yanî dewixe. Bîkon dora xwe nabîne dewixe. Cana jê yanî ev gêj dibe. Fegêjbûn jî dibê hayê me jê hebin. Ew jî murtebit bi mewdûê êşa serî re. Teqandina reh meselen di mejî de nezif çêdike. Xwînê bela dike di mejî kamil de. Di vê halê de taban taban nexweş qubûl înayê nexweşxanê înayê muşededê lê ino ihtimalekê dext mentiqa cisa dîmag dibibe ihtimalekê nexweş bi hacetî teneffusa istinayî. Kişe ji waneke ku girk serê şîş tê. Wextê rat teqî. Ew jî kê nîşaneke wê nake. Nîşanek giring e ino fî êşa serî nadêşe. Taban ke celta dimagiyê falic kêmbûna serî kêm tê ne wek a xwînê ye. Illa gava ke dext gelekî bilind be, gava dext gelkî bilind çêbû di vê halê de taban em em derman dikin û eşa serî jî dadixênin yanî. Li vê dekê taban ev gelekî muhim e anka me qal kir ser taban divê em ser vîna birekizîn enwaê sudaata ev ya tê bena sudaa tewetturî me got wek tewqekî Gor cihê gotêşê. Gor cihê gotêşê. Ev ya taban êşa serî giring e al halê xwe ye. Suda anqûdî heye taban dora çav dêşe. Yê teme taban bi terafiq ma dima we seyelan li enef. Dora çav bi xwe dêşe. Dora çav bi xwe dêşe. Wekî serî naêşe. Wekî serî naêşe. Ev mentiqeyî daîmen taban êşek gelkî xurt e cana jêr êş tê ser musekînata ebeden baş nabe tê serê xwe dibe dektor serê xwe zê dîwar xêne yanî ka min ji vê êşê xilas be. Gelekî xurt e taban îlaca wê na îbara an celsat O2. Oksîjîn dayê hese. Suda'a şeqîqa taban ew jî gelekî şa. Nîvê serî têşî. Nîvê serî têşî. Anka şeqîqa gelek tesanîf jê derketine. Min ضمن هالتصنيفات هو صداع نصفي، صداع نابض من أربعة أيام، من أربع ساعات ل 72 ساعة دمينة. طبعا أعراض ويني مرافق حساسية للإضاءة، ji dew adiz dibe, ji dengê adiz dibe, ji dacê adiz dibe, dixwaze daimen li halê xwe be di ğurfakê muzlim de be. Eveya Em dibînin. Sudan tewetturê taban ev jî gelkî şaî bi diçe îtirabatên nû, xewa kêm, tefkîra zêde gelekî taban berê belkî di muselselata di meddî evê Babilhara wa serê xwe digirtin û miftak dixistin ber dê yanî niza çima nayê mifteyî bes ew sîfeta Sudan tewetturê. Girêdana serî wilo dike. Girêdana serî çikî yekser baş dike yanî. Dizayî heyanî gava serê xwe girê de bîkûn tewetturê. Bes oksîd ne lazim oksîd ew mifte ez niza çi mesela ye bite. Bîkûn xîlafek neqeba bûk û xisû çêdibû tu dinarê ra xisû ew bûk ra dihişt çîkês û serê xwe digirt û miftak dixist. Belkî pê dijdandin. Belkî pê dijdandin, belkî ji bo jilandinê. Ev teban muwasefatê no êşa a tewetturî. Ev ê digiş teban vedekê meşe mesela sudaa el ciyûb ew sudaa el eynî mesela nefs şî vedekê sudaa çave. Ev muwasefatê wê na. Dîsa jî em dibêjin divan nefs şî. Mesela eno sudaa anqûdî, sudaa şeqîqayî nisfî, êşa serî taban tewetturî. Ev jî mesela ciyûba û mesela çav giş warid e. Tu çi naskirin vî ev çi sedema ser êşê? Tamam. Gor lêkolînê çi? Taban ewel dibê fehs gelkî muhim e eno harareta nexweş, dexta nexweş tu bigire. Teqyîmek esebî ji nexweş re çêke taban mesela tebeqî mehwerî gava ke êşa serî gelkî xurt be dibê. Fewran em bitariqin ji bi sûretê serî rika tiştek heye an Tiştekî hewarî bê belkî pêşîga wê çê bikin. Fewran dikare derman bike yanî. Taybetî xwedê ku derbe hebin yan qeza hebin. Ku derbe hebe mesela radek hebe tiştek hebe fewran em mesela rada ala ras çê bi fewran nexweş çînin sûretekî serî bil îdafe ila qiyas dext al merîd û harareta nexweş yanî. Ev jî dewan me dîsa nefsa ştegaliyê Cihê ser êşê ne. Cihê ser êşê li kure dewan suda anqûdî ye, suda şeqîqa ye, suda tewetturî ye, suda li ciyûb e. Kure dewan suda irtîfa tewettur şeryanî fe şiklekî kurt ev. Gor cihê gotişê. Temam. Kure nakî nîşanê bi nexweşiyê li ser êşê. Temam. Nîşanê bi ser êşê dewan wek me got ino dilxelandin çêbibe, înzîaj min el-daw, înzîaj min el-sewt, muterafiq maa terafuh herûrî, ev giş divê zanibin ka em li ser bisekinin. Nîşanê nexweşîke taybet. Ebeden, me mitwecihên ji nexweşîna mueyen taban. Tam hate ser ê tebeqî û ê renîn. Ew ji kê re pêwîst e? Ji kê re pêwîst. Taban anka halê me mewduek qal kir istiqsaat el-merad yanî tebeqî heye û renîn jî heye. Tê kengî tebeqî bigire û tê kengî renîn bigire. Taban tebeqî halatên îsafî ne em jê dibêjin halê îsafî ye. Yani tebeqî meselen tiştên jê hene di renîn di xuya dikin û tebeqî di xuya nakin. Ewlîdê me jî welîd el dîmag xuya nake ille di renîn de. Yani welîd mistawr cê mistawr eyser renîn wext dixwe biçekî. Renîn meselen 20 deqa dixwe. Ne gelkî hewarî ye. Ne gelkî hewa di hewarî. Innema gava meselen nexweş hat cem min bi êşa serî me tebeqî jê kir tişt xuya nekir. Zahra cemî hene teşewuş ru'ya meselen debabiyet ru'ya ema nisfî carna çê dike carna jê mewdu'ê ne şerayînê me jî ewlîdê me jî yanî ma marûf ewlîdê me jî Ego xwînê vegerînin ego xwînê vegerînin musteqilên şerayîn Nexweşina wê taybetî dî hene. Taybetî wê nehene. Mesela anka cist li laş de şerayîn û werîd bi hev re dimeşin. Li me jî de ne wilo ne. Li me jî de ev ji halê xwe ye ew ji halê xwe ye. Ve me mewdu'ê me renîn muhim e gava ge nexweş bê cem me êşa serî cem wîna hebe tebeqî mesela tiştek xuya nekir. Ve em renîn digirin ma tor welîdî teban ew lêdê me jî xuya dikin û rehek jê girtî ew rehaya dihêlê ku sudayê çêke, itirab tewazin çêke, theqil bi ras çêke, dewxa çêke, dilxeladinê çêke em derman didin teban bil mumeyaat. Textîta me jî meselen gava halatê îxtîlac meselen halatê sala em mutter in û kam zanin Xweş adir pêr hebe. mewcet kurd kurd heye. Epilepsî hebe. Epilepsî heye yan na em textîtê di new'en ma du duwecehên di vî tiştî de. Bi îdafe ile tehalîl yanî tehalîl ewel xetwe nexweş tê cem me kam zanin te Testê intan xwînê te intan di laş de Ev heye klasîkî meselen. çêdikin ji wan. Ev klasîkî meselen tê tedat û fî du sîxe û sê alfî çêke. Tişta giring e kişandina avê ji piştê ye. Ava piştê taban. Ava piştê weke dîsa em dibêjin yanî ne mewduakî gelekî zehmet e yanî. Em ke ke textor yanî em heyat nikarin li ser heyata nexweş em nikarin vê îstixsayê çêkin. Di vê halê de mesela nexweş tê cem me herara, êşa serî, dilxelandin. Di vê halê de wecih ji nexweşî gere seha. Ne ji hemû kare pêwîst e bes yekî got. Ge aradê îna wesfî. Yani di goman bê tiştek heye. Tiştek heye di mejî. Perdê dora mejî sehaya. Sehaya ge iltîhab ketibê. Kul bûbin. Taban xuya nake tiştek dinyayê de illa tehlîla. Ev tişt taybet vê vê çêkirin. Ev vê vê çêkirin. Duê haletê de. Di vê haletê gava dizanim zanim şeka min bi vê nexweşiya han çûye. Taban istiqsaek yanî ne ew gelekî xutûreta wê nahê hinek dê dibê wela şelel nigê wa çêbûyê Min bi xwe ti hale nedîtin heta roja îro. Belkî ji re bi xwar de ye. Ji re taban tê mentiqê bihedidîne şewkên hurqûfiyên em jêr dibêjin nefs el mesafê jora wêna nar mentiqet eman tu çiqasî dibinî di muhawele bike ti zirara wêna tune ye. Tune ye tiştek li wir de tune ye. Mesafê dikişînin. Bes tê sail bikişînin û tê sail bihelînin. Taban wek dibêjin em wela şelel terefên sufliyên û şelel nisfî çi wa çêbî min ti hale nedîtin. Ne rast e rastiya wê. Ebeden ebeden rastiya wêna tune ye. Tu ji tê de xuya dikî wê ava ku dikişînî. Ew avaya di tehlîla tê wê avê bişîne tehlîlê iltîhab sihaya ku de dikeve xuya dike. İltîhab sihaya. 300 bije ew e yanî. Ew e. Eno ya cersûmî ye ya vîrûsî ye ya Her keskî dermanê nakê. Herêk dermanê nan şikl e. Başqa ye. Dermanê wê başqa ye û ti tirsa vê tehlîlê tune ye ebeden. Yanî tu bi xwe dibînin Qeyseriya de gava hûn çê dikin texdîra qetanî a nîvê cisim. Çünkü avê dikişînin û avê dikişînin û berdin ji şûna wêna ji bo texdîrê çêkin. Ev îbara an bezil qetaniyê taban. Kengî serêş dibe tiştekî gelekî girîng. Tamam gava min got anka gavak haret çêbi pêre gavak dilxelanî çêbi gavak reşanî çêbi gavak mesela ino thiqil lîsan çêbibe Gava ku alîk laş sist bibe, ewana divê dayî min em ser bisekinin û em bişên mesela gava dilxelandin çêbibe, veşandin çêbibe, ruha dew çêbibe, ruhê em bûbîye çêbibe, divê hayê me ji vê tiştê gişê hebe. Ev jî me got. Teban li cem zaroka jî Eviya teweturî te got. A teweturî e, suda teweturî teban suda teweturî me got. Şew girêdana bi jiyana mirov ne girêdana. Jiyana te yanî bes yanî sudaek muz'ecê gelek nexweş aciziya jê dikin yanî ti metirsiya wêna tune yê inema Nexwe carna jê netîceya vê êşa serî nema dixwaze her dewam bike. Divê jiyana xwe hekî biguhere. Divê jiyana xwe biguhere, divê nefsiya xwe xweş bike, divê mumaresete riyada, divê sewala gelkî vexwe, ibtîad an munebîhat, elqehwe, tedxîn û ma şabe. Evana giş divê bê kirin cem vê êşa serî a teweturî em jê dibêjin. Nûca ser êşa girêdana bi mobayla ve. Mobayla meselen mobayla seher, qehwê evana giş dibê em dûrî wa kevin, dibê nîzamek heyatê ji mirov hebe, dibê xewaya te munezem be, nîzama te nê xîzayî munezem be. Dıca gelek dibê tu bicenibîni meselen roka mubaşereten serî de dibê tu bicenibîni. Ev dibê dayîmen yanî yek ew bi xwe bi xwe îhtîfazê bi heyata xwe. Nûca em strêkî têşê bê nexweşî weke. Tamam, tamam. Hinek hene Tedxîn bi kemiyet kebîra dihêle ku êşa serî çêbibe, meşrûbat kuhûliyê bi kemiyet kebîra dihêle ku êşa serî çêbibe, nîzama xîzayî meselen tu dinare xwarina ji dervî malê meselen Veya zû çêdikin ev qere. A zû çêdikin. Fast food e. Eywa el-wecbat serîa. Taban cê xewa serî cana jê dora xwe dilîze el-riyada edem el-riyada. Belkî cek cihê belgeyekî ne rast be. Ne rast be êşa serî newan ma çêdike. Taban meset el-riyada el-qasiye û heta edem el-mumarese ev jî Her du jî serê jî. Zêde û kêm jî. Temam. Meselê grîpê, meselê şob evana giş êşa serî taban çêdikin û tedxîn wek me got esasî ji vê tiştê re yanî. Tu niha me ev nakî ser mijara zarok e. Zarok tê bi serê min tişîn. Temam. Taban êşa êşa wê na jî heye musteqil e ve taban doktorê etfal vê tiştê tevê ne ixtisaseke etfal asabî ye mutabaa dike. Ev nakê ku ew elî dijîn divê ku cidî be. Ebeden li cem zaroka divê yek ihmal neke ebeden li cem. Ku serê min têşê Madu fî mişkile. Tiştek heye. A lê no zarok nema xwe wala. Pirsgirêkeke girîng heye. Girîng heye tê bidin dû vê vê êşê ka suret jê divên ka tehlîl jê divên ka çi wedayê vê divê zarokî. Divê hayê taban şeqîqa jî anka li cem zaroka çêbûyî newan ma divê mirov ihmal neke. Gelek helat dibîn tên cem me şeqîqan der etfal cizan bade nefîl esbab el uxra. Piştî suret, piştî tehalîl, piştî renîn, piştî kamil. Musterîşa zaroka divê lê bipirsî. Divê lê lê bipirsî fewran tu ihmal nekî yanî. Tu niha ser dermanê min dest pê kin. Taban Berî derman çi nexweş tê xwestin jiyana wî de û pişte derman. Tamam, taban hayê me divê daîmen ji nîzama heyatê hebe hemşî. Ma mewduê derman, derman te mişkileyê nas neke ji nexweşiyê re derman vala ye. Derman îbara an musekkin elem. Yanî musekkin elem. Çend saetekî wê hebe. Wê dîsa hebe. Divê te bialicîne. Taban gelek îlacatê me hene meselen sudaatê ê tewetturê meselen tu muttar mudad qeleq bide, tu muttar musekinekî elem pê bide. Meselen sudaatê şeqîqa dermankirina wî na gelek anga derman nih çêbûne em didin îstîcabe li ser dikin meselen el-xet el-ewwel el-îlac propranolol meselen. Hasir bê tayê ev ya musahemê dike di. Jiyana xwe şak xeza dixwîn di warê serêm tê şê dermanê dil dayim. Dil dayim. Eywa fe. Ya serêm tê şê dermanê nefsî dayim. Eywa fe doktor. Ez dixwazim vê eşk serê xela jî kir. Tamam ev gelkî taban gelek em dibînin vê halê serahatan. Ê ew dermankirina wê na ew yanî gava girt di endêral anga di alemîyen xetwa ula el îlac wel endêral propranolol yanî ev xetwa ula. Ew servîsê hemûn û dermanê dixtê û tansiyonê û dil hêdî dike. Dil hêdî dike ma ev vana giş ê me em didin. Ne ji bo vî Belkî behsa serê şînê kirin. Ebeden qal nekirine bes ew xet el ewel îlac alemî danîne propranolol û xet el ewel taban bi cir'at aliyê jî yanî danîne bi cir'a erbîn heta sitîn jî. Belkî tansiyonê bêtir didin. Bêtir didin ê bes ê me em newêrin yanî cir'a daha em eşra milîgram didin em newêrin em bi zor destê me ser Yani xuşê xwînê wala vayê. Vayê cir'ak mezin dayê me. Mudad qeleq meselen Monval, Triptizo wana em didin bi texfîf tewettur ende şexs taban. Bilîdafe taban îla iltîhab sehaya wana dermankirina wê ji halê wê nayê û çadir. Erê ku xwe bû nexweşî tê nexweşî. Ber bû ser êş. Ser êş teskîn li elem ma ata el dewa el munasib. Yani şeqîqa Tu ew derman heta heta ye û ew derman. Ew derman heseb em din heya şeş heyva heya salekê îcabe ser kir em hindîka ca bi tedrîc em derman qut dikin taban. Mesela anga sudan qudî di çiqa musekînata bi xwe valayê. Hesen îlaca wê ne huwel otûyî yanî. Doktor Jana jê bêjin xweş botoks jê re heqin kir ji bo ser êşê. Taban dirasa anka ser hene û halê mu'temera keyî taban ser vî tiştî û botoks jî fi yufîd fi îlac min şeqî. Nefsa botoksa ava ji bo xweşkirinê. Ji bo xweşkirinê fêde dike ji bo mesela û rayê taban haliyen qeydê diraseyê û înşallah nêzîk bekî ev dirase çêbibe. Wê hem keçik cemaliya xwe jî çêkin û hem wê serê şewa jî. Ew bi Ser xwarinê çi xwarin baş e bûyê? Xwarin taban ew me got xwarinê sihî, masî, moz, fêkî, xudrewat evana giş gelkî qenc in. Daîmen dibê haya me ji nîzama heyata min î xwarinê hebe, nîzamek gîzayê mueyen dibê jê re bê danîn. Yan wala qedehek dew vexwe. Sewail hem jî sewa ektar min sewail hene. Ne meşrubat gazî ye, sewail sihî ye. Dur de program dixwazin hinek şêrê te jî nexweş hat çê dibare ji bo xwe parêzin ji ser êşê re. Tamam tamam ser êşê. Serê xwe neêşînin. Tamam serê xwe neêşînin û xwe bi reyhîn nefsiya xwe xweş bikin taban em naxwazin êşa serî bi keskê çê bibe. Innema êşa serî ki çê bû dibê daîmen bê dermankirin, bê dîrasekirin, muracaa ey doktorê asabiyê bike, ihmal neke ebeden. Ge ji bo ginegê merhelakê gi nema karibe derman bike yanî carna jê wek dibêje dibê yek qiyas meselen tişkî rotînî heye em jê dibêjin qiyas dext hinek jî hene heya emrê we dikê 50 sal jî dexta xwe qiyas nake. Ne pîvane ji xwe re. Bikûn haya we jê tune dibê daîmen yek tehlîl rotînê ji xwe çêke yek sewala gelkî vexwe munebîhata kêm bike yanî nîzamek heyatî riyada bi şiklekî yanî bike yanî Taban ev ya xwarin, xwarinê sihî taban ji giştî muhimtir in. Hêvî ne ino kes kes vê êşa han nebînin taban û selametî bin. Saet xweş doktor, bê spasiya te dikin. Saet xweş doktor. Selamê. Temaşevanê hêja em hatin vê programa xwe îro li ser ser êşê bû, me serê doktor jî êşa em gelek spasiya dikin. Heta xelek kenû ya derd û derman li ser Kanal Rojava TV bên xêr û xweşiyê de dewam bên xweş xatirê xwe gelek spas.